Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál, STAE, aprovasaun modelu boletin de votu ba eleisaun parlamentár tinan 2023. Partisipa iha plenária estraordinária aprovasaun modelu boletin de votu maka CNE no mós reprezentante partidu polítiku sira iha salaun CNE Laline, Larigutu, Colmera, Dili, kuarta-feira, loron 5 fulan Abríl, tinan 2023. Prezidente Komisaun Nasionál ba Eleisaun, CNE, José Agostinho hateten, partidu polítiku balu la konkorda tanba númeru ne'ebé sira gosta la sai, no sai fali númeru sira la gosta. Balu dehan la gosta númeru ne'e. Númeru ne'ebé sira hakarak ne'e la sai, sai fali númeru sira ne'e. Maibé komu sorteiu ne'e iha, ita bazeia sorteiu gitu. Ha'u-nia avaliasaun maioria untuk hakarak konsta de'it balu ka nia uma. Hampir tidak ada, maibé kontinua apa tu, dan sin, tanba sira-nia direitu bele hato'o. Ita halo tuir tanba durante ne'e sira hato'o ba nia eleitór, ba nia. Sira koñese ida-ne'ebé, sira koñese ne'e. Tanba kampaña mós ita hakarak dehan ema ne'ebé koñese, para fasil ne'e. Tapi ita halo tuir tanba partidu nia direitu ne'e. Ita ne'e fasilita de'it, ita la'ós sai beneficiáriu ba. Nune'e nia dehan, partidu polítiku sira iha direitu atu hato'o preokupasaun ida-ne'e, tanba durante ne'e CNE hatene fasilita de'it. Enkuantu Diretór Jerál STAE, Acelino Branco dehan, depois de rekomendasaun ne'e, númeru sorteiu ne'ebé mak STAE propoin ne'e ho modelu ida de'it. No partidu polítiku sira-nia aprezentasaun ne'e la'ós atu konkorda ho númeru hirak mak mai husi rezultadu sorteiu. Maibé, sira konkorda númeru ne'ebé mak uza númeru sorteiu boletin. Katak sekuénsia de eliminasaun sira-ne'e ho rezultadu sorteiu ne'ebé mak iha. Sorteiu ne'ebé mak iha kan, ho númeru, tanba ami propoin ida, ho modelu ida, iha númeru ikus mai. Ohin partidu sira-nia apresiasaun ne'e, intensaun ne'e, la'ós atu konkorda ho númeru hira maka mai husi rezultadu sorteiu, la'ós. Maibé sira konkorda atu modelu ida ne'ebé mak uza númeru sorteiu husi tribunál. Iha boletin ne'e. Iha boletin ne'e. La'ós sira konkorda ona ami númeru ida-ne'ebá, númeru ida-ne'ebá, ne'e lae. Tanba númeru ne'e fiksa ona husi tribunál rekursu, ita labele muda fali. Sé mak husi primeiru ba fali ikus, ikus ba fali klaran, klaran ba fali uluk, ne'e lae. Númeru ne'e ba, só ke sira hotu-hotu konkorda atu uza númeru de sorteiu ne'e iha boletin de votu, mezmu ke na téknika. I hotu-hotu konkorda ho modelu ida, husi modelu rua ne'ebé mak STAE. Iha tempu badak Komisaun Nasionál ba Eleisaun sei bolu mós komandante polísia munisípiu hodi ko'alia kona-ba partidu polítiku sira-nian preparasaun ba iha kampaña eleisaun parlamentár. Reportajen Celestina Falo, Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.